G. Okay, repats muna kaya. Party ko upper left. Party ka, tingin sa macro. Left side, dulo. Facing kuweba. Abu upper left facing. Okay, ayos na party guys. Tangina, sumunod sa command pre ha. 2 weeks na tayong bash yo. Wait lang FS. Yes sir, loud and clear. Abu sa nga. Upper left. Okay, set. Yung mga ano, DDS ay ito macro ha sa Mino po command. Sali parte. Sampas. Abu upper left. Upper lip. Asan yung upper lip? Anong name? Upper left facing kuweba. Wala. Sige. Compress sa macro pre, compress sa macro, Mino. Ito na, dito na. Macro pre general ha, macro pre general. Okay, dikit na yung mga okay na party dito na compress na tayo. May mga nasa likod, di pa bias yan. Wala mo nang lalabas ng kuweba, mahirap ma-early an. Oy, seriously, come back here. Yes, may silip ko nasa likod, pakapal pre. Pakapal lang dito sa macro pre, pakapal sa macro. Okay, wala mo nang lalabas ha. Wala mo nang lalabas. Feeling ko walang dami killings yung kabila, wala pang kills eh. Okay, set lang dito, set lang. Ay, tagal naman yan oy, mga nasa likod. Mga DDS sa likod. Okay na yan? Low base natin pre, low base nila. Okay. Okay na? 3, 2, 1 set, pabitaw MH po. Pabitaw MH, wala mo natutulak. 3, 2, 1, tara, low base natin. Tingin sa macro ng Mino ha. Pushing crossing main. Okay. Walk lahat na nasa harap. Oh, sige, baba. Hindi tutulak yan. Tingin sa macro ng Mino. Okay, dito lang, pakapal lang. Yung sink nasa kanan ha. Sige. Dito lang. Lumayas kayo dyan sa may tulay, pre. Mga FS dito sa harap, please. 3, 2, 1, push left. Maniwala, dali. Palag. Sige, palag, push left. 3, 2, 1, bouncing. Sing. Pushing. Puta, pushing. Yes, pero vibe. Yung mga FS, wag kayong tumambay sa tulay, pre. Tulungan nyo kami. Sa harap kaya. Yes, set ulit. Ang ina, 24 lang napatay natin doon, pre. Ang corny nun. Yes, set. Sige. Be, wag kayong sumugod dyan. Yung mga unchain. Balik kayo dito. 3, 2, 1, MH. Tara, sabay, baba. Baba na. Kulit. Dito upper basing ka, walang MH, maabutan yan. 3, 2, 1, push. Pababa. Hawak range, makase. Up. Nice one, Colimir. Okay, baba. Oh, pakapal. Tingin sa macro. Bibigla tayo. Walang sync. Kompra sa macro. Dikit, macro. Huwag kayo dyan sa tulay. 3, 2, 1, salpok kitna. Dali. Push kitna. Combo, makase. Up. Walang sync to ha. Okay, palag. Pasok. Okay, ubusan dyan. Okay, palag nyo pa. Putang ina mga FS, huwag kayong matras, please. Panangga. Tangina, 26 lang napatay natin doon, pre. Okay, set ulit. Hirap niya, comment ngayon ah. Okay, set. Base lang ang base RG. Uwi na kaya. RG base. Kaya mga FS, napakadami nating FS. Huwag kayong magtulay, please. Dito MH. Pakisalubong para magasusan sila ng skill. Tara, baba. Wala akong vision sa sync.
Baba. Pa-check ng likod niya. Wala kang vision sa Sige. low base lang main. Okay, baba lang dito. Yung mga FS dito kayo sa harap. Huwag kayo dyan sa likod. Nandito si kaliwa. Kanan niya Lahat ng FS, please. Lahat ng FS, sa harap. Lagpasan niyo yung macro ko. Dito kayo. Okay. Kalat. 3, 2, 1, push mid. Oh, back. Pareso nga, Mami G. 3, 2, 1, push. Gitna, ipitan yan. Yung sync nasa likod, papansin. Papansin na lang yung sync sa likod. Okay, palagpa. Ay, agad. Okay, set ulit. Set ulit. Base. Okay, wina. Hindi natin madali sa basagan. First. Wina. Set tayo dito. Base pa. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, kuweba. Okay, mahaba pa yan. Kuweba lang. Low base na lang main. Daming bumababa. Kaya tata sa Discord eh. Ayan, set lang dito. Set lang. Walang atras. 3. Up. Back lang. Back. Tingin lang macro. Okay, baka pa lang kayo dito. Patay ah. Gitna tulay. Walk lang. Ibe-bait lang natin. 3, 2, 1. Tapal. Okay, tapal. Okay, palagpa. Up, walang bababa. Wag nang tatagasan, tulay lang. Okay, set ulit. Madami ng konti ron. 30. Oh, harapan nyo na. Dami talaga FS pre. Okay, set ulit base. Okay, set ulit base. Okay, set lang. Upper base niya. Sige. Kaya nang bumahay niyan. 3, 2, 1, MH. Macro. Macro lang. Huwag kayo mauna sa macro. FS pa harap. Tatagos kami. FS harap. 3, 2, 1. Push FS. 3, 2, 1 main. Okay. Kaliwa kanan. Okay. Palagpa. Okay. Labasan nyo. Sa gitna. Ang dami yung mga atras. Di nabasag pre. Dami yung atras. Okay. Set ulit. Oh, nung RPP na to ah. Okay ako, nasa loob ako. Okay, set lang. Covering to. Okay, set. Uwi kayo base. Base. Return MH. 3, 2, 1, tara baba. Okay, baba. Upper base. Okay, buka na. Sa lubang, 1, up. Okay, alaga lang dyan. Okay, tapal lang. Okay, tapa lang. Walang lalabas, puro tapa lang. Okay, dyan lang kayo. Macro lang. Okay, pare-buffs nga, Mami G. 3, 2, 1, MH nga po, MH. 3, 2, 1, push. Labas na. Tulakan nyo. Okay, palagpa sa meron. Okay, tulay. Filter tulay. Okay, pasok na tulay. Hindi na nasa labas. Sige, revive. Aray. Okay, revive, set base. Manipis na to ah. Isang set lang, pwede na tayong lumabas. 3, 2, 1, MH. Nagbabak na. MH. May looter ng box. 3, 2, 1, push. Push nyo. Habol. Okay, tulak.
Pababa. Hanggang crossing lang ha, crossing lang. Okay. Buo na, low base. Balik na. Balik. Okay, balik. Tara, palep. Macro. Macro. Dito tayo, macro. Palep, ba't umatras kayo dyan sa kuweba? Okay, dito lang. Dito, pakapal. Tingin likod hindi ko kita yung sync Dito sila, buo. Okay, baon nyo pa nga sa left side. Makapit na, pushing. Okay, baon nyo lang sa left side. Makapit na, defiance lang to. Sige. Sige. Okay, dito lang sa macro lang. Macro lang. 3, 2, 1. Sundutin nyo to. Combo, makase. Up. Dali, palag. Okay, tulak pa. Tulak. Get, push pa. Dami umatras. Okay, palag pa sa buhay. Yung mga umatras sa left side, papatay na kayo dyan. RG tayo. Okay, set. Ayun na, may mahabol. Upper base mo lang, buo na. Okay, set. Set lang. Okay, macro. Tara, pakuweba. Kuweba. Up, yung abante lang susundutin niya abante. Makapal ba itong labas? Makapal, buo to. Sige. Dito lang, makipagsundutan lang tayo. Okay, sundot lang. Unlimage lang pa. Unlimage lang. Sundot lang sa may dumudungaw Sundot lang sa dumudungaw. Tangina waral. Okay, sundot lang. Sundot. Wag niyo lalabasin. Logi kayo dyan. Ayun, papasok na. Kapag sinabi papasok, nag-atrasan. Okay, set ulit. Tapalan niya lang. Okay, tapal lang. Ayun na, tumulak na. Tapal kuweba. Yung mga FS, makiyo kayo, pre. Okay, tapal lang. Okay, tapal. Inang pati. Okay, tapal lang. Tapal. Okay, tulak ng kuweba. Kuweba lahat na namatay. 400, wala pang 20 minutes. Yawa. Okay, set. Tapal butas lang. Okay, bitaw MH. Sama ako. 3. Oh, hindi pa pwedeng labasin. Ang kapal, putang ina. Automainip kung hindi kaya. Okay, sundot lang. Ganun may pes. Kadami. Okay, pitas lang kayo. Pitas lang. Right side. Up, back. Left side. Right side ulit. Okay, putang inang layo naman ng shin. Okay, tapal lang. Walang lalabas. Okay, tapal lang. Layo nun. Hayop yun. Okay, habol kuweba. Okay, tapal lang kayo dyan, pre. Talo inip na lang to. Ang laki ng body talaga. Okay, set lang. Okay, set lang. Sundutan. Okay, kung sino lang lalapit yung abot lang ng skill nyo. 1, up. Okay, tapal lang. Okay, tapal lang kayo dyan.
Agay. Putang ina, inabot pa rin. Okay, tapa lang. Pares nga mamag. Saan nga mamag? Okay, tapal lang. Yung lalalim lang pitasin nyo ah. Tigas na eh. Tangin ng ati. Okay, testing tayo bumutas ah. Patagos tayo. Gitna lahat ng tulak natin ito ah. 3 to 1 MH sa macro. FS pauna nga ulit. FS. Pauna. 3, 2, 1. Tara, push mid. Mid. Okay, tulak. Tulak pa. Okay, baon nyo pa. Putang ina yung FS. Nag-attract na naman sila Melo. Okay, set ulit. Tabing tulak, umatras eh. Kaya nga eh. Okay, set ulit. Base set. Uwi set. Okay, set lang. Makakwa. 3, 2, 1, tara, Kuweba. Bitaw MH, Kuweba. Ha? Recover na, buo na ulit. Sige. Kuweba lang. Sundot lang. Balik. Balik. 3, 2, 1, push. Okay, ipit to tulay. Okay, tulak. Hop, balik na. Back. 3, 2, 1, balik ulit. Combo makase, up. Okay, back na ulit. Back. Okay, back lang. Hindi sila sumusundot. Okay, back lang. Habol dito, patay. 3, 2, 1, sundot ulit. Okay, push tulay. Up, balik na ulit. Walang lalabas. Nice one, good shot. Okay, balik ulit. Balik. Okay, ganyan lang muna. 3, 2, 1, teka lang. Wag. Cancel. Okay, tingin sa macro. Compress sa macro. Macro lang. Balik lahat. Balik. Pa-MH nga ako dito, pa-MH. Tingin sa macro, tara pakaliwa. Tingin sa macro, pakaliwa. 3, 2, 1, balik. Sundot tulay. 3, 2, 1, okay, baba. Makase, up. Balik na ulit. Balik. Ha? Buo na ulit sila. Buo na nga. Okay, dito lang sa macro lang. 3, 2, 1, okay, face. 1 up. Okay, tulak. Okay, dito lang tulay lang. Tira balik sa tulay. Okay, tira balik sa tulay. Buka na kayo. Okay, makapal masyado yan. Okay, kuweba. Sa kuweba nyo palagan. X2. Bago yun. X2 freedom na yun. Okay, kuweba na. Kuweba. Makat na, pushing. Putang na, umakyat. Pushing ka na. Okay, base. Sorry, set. Bitaw MH. Dito upper base na natin. Sige, pre. 3, 2, 1, tara, push. Macro. Nakabutan. Okay, macro. 1, up. Ito, nasa harap, nasa tulay. Back ng low base. Crossing. Low base nga. Okay, baba na. Habol gitna. 147. Nag-push ng crossing. Okay, back na. Back. Macro. Be, macro. Uy, ang nipis dito sa harap. Kanan pushing si Macro. 3, 2, 1, sync. 1, up. Balik na. Nice one, Menkle. Gitna. Crossing. Makase, combo, up. Okay, palep. Okay, palep. Tulak left. Okay, tulak left. Okay, ubusin niyo left. Okay, ubos. Okay, ubos pa. Palag sa left side. Okay, left side. Macro. Pauwi ng base. Okay, palag pa sa meron. Palag lang habang umuwi.
Okay, base ulit. Okay, base, pakapal. Nice one, good shot. Okay, base lang, makaka. Marami dito sa low base niya. Low base natin. Mga ilang party, onti lang. 3, 2, 1 MH. Pabiyay nga kami, G. 3, 2, 1, tara, baba. Baba ng base, makaka. Tingto nandito. Gang. Up. Walk, 3, 2, 1, babalat. Baba. Palep. Left. Palep. Low base. Patayin niyo si Kira, oh. Okay, left, hard left. Dito sa macro. Be, macro. Macro. Okay, pakapal dito. Low base. 3 to 1 MH. Pa-MH nga po, MH. Pa-compress MH. Ayun. Pushing. Gang. Dito lang. Walang akit ng tulay. Okay, left side tayo tatapal, ah. Push ng low base niya, main. 3 to 1. Uwe. Makase, combo, up. Okay, palagan nyo. Okay, palag pa. Pauwi ng base, ah. Okay, palag pa. Okay, palag pa. Okay, palag lang. Okay, palag pa. Pauwi ng base natin. Okay, pauwi lang. Yes, pero vibe. Recovering Ang dito. kapal. Habol tayo, Paset po base. Paset base. 3 to 1 MH. MH po, MH. 3, 2, 1, push baba. Okay, push baba. Salubungin niyo yung sink. Simpleng di natin mapatayan. Okay, tulak pababa. Patay, dalawa. Pa-right. Macro. Right. Pushing na crossing main. Sige, right. Tingin sa macro. Dito tayo. Okay, ito na sa harap natin. Kaliwat kanan to, 3, 2, 1. Push left side. Tangina, ba't ako lang nandito? Ang dami nakat sa inyo, pare. Sige, pauwi kayo ng base. Sige, pauwi ng base. Ay, left side. Sayang. Sige, palagan nyo sa low base natin. Pag di kaya, akit kaya. Pushing dito, Akit kaya. Kuweba nga. Kaya nga eh. Okay, base lang. Nagtulak sila. Wala na akong vision, namatay ako. Okay, nasa base pre. Base namin. Okay, set dito. Set. Pa MH. Bitaw na MH. 3, 2, 1, tara, kuweba. Kuweba. 3, 2, 1, tara, push. Up, back. Cancel. Okay, walang namatay, Isa lang. Okay, sundot ulit. 1, up. Okay, balik ulit. Layo naman nun. Okay, tapal lang. Tapal lang. Okay, tapal lang. Ayan, tumulak na. Okay, palagan nyo na lang. Palag. Speed revive. Magod. Okay, set dito sa base. Okay, set base. Set po, paset. 3 to 1 MH. Tara, kuweba. Okay, kuweba. Salubungin niyo yung sink, Pushing daw. Up, balik na. Macro lang. Tutuan commander ng sink, right side, 1. Up, balik. Agay. Okay, tapa lang. Para itong ako, Mami G. Thank you. Okay, tapal lang.
Okay, tapa lang, left and right. Tapal. Oh, left side, oh, makapal, oh. Oh, right side naman, oh. Pabitaw MH. Bitaw MH. Tosh, patay ka dyan. Ayun, punat mo naman, doy. Okay, tapal lang. Tangina mo. Aray! Tangina, layo. Okay, tapal, right side. Left side naman. Okay, pareso nga pa yung mina. Sayang MMR, oh. Preso nyo na, oh. Sige, revive na lang ako. Yung Hoko nasa base. Okay, Apex, pala ka dyan. Mag-wagon B1 kayong dalawa dyan. Okay, kuweba. Kuweba lang. Tapa lang, tira balik. Layo na ng lamang. Okay, 3, 2, 1, MH. MH, FS pa una nga ulit. Parap nga. Tutula kami gitna. FS. Parap. Gago. Sorry. Namatay kayo agad. Okay, tatapal tayo. 3, 2, 1, tapal. 1, up. Balik. Tapal ulit. Carla ba yun? Sa red? Naresok, gago. Swerte. Okay, tapal lang. Papasok. Pumapasok ka, pitas-pitasin nyo. Pitas-pitasin nyo, mapasok, pre. Bit. Okay, pitas-pitas lang. Okay, dito, kuweba palag. Okay, habol kuweba. Kuweba. Okay, pakapal. Right side. 1, up. Nice one, Nino. Sick. Papasikat ka, boss! Hindi na si Bilat Fly. Tinamaan mo pa ako. Nagbaback down. Bitaw MH. 3, 2, 1, push. Habulin niya. Okay, palag. Habol, palag. Okay, alagway nyo na yan. Okay, pababa. Okay, 3, 2, 1, tapal. Ba't umuwi kayo? Okay, tapal lang. 3, 2, 1, push baba. Isa't isa. Okay, palag. Nakalabas na ako, oh. Okay, dali. Palag. Okay, palag pa. Manipis na tong baba, pre. Kaya babayin nyo. Okay. Okay, baba. Putang na. Matay lahat pala yung kakampi natin. Okay, babalat na namatay. Na kayong ganun, pasukin nyo na lang. Babalat na namatay. Baliktad na ngayon. FS na pangharap. Roller na palikod. Okay, RG baba. Low base. Unang dalawang clash, 200 agad score. 200 versus 54. Gamitin nyo lahat ng skill nyo, brawler song. Dalawa lang ginagamit nyo eh. Makase 147 lang yun nasa skill tray nila eh. Okay, baba. Bitaw MH. Oo, tas kagat labi, so. Okay, paray tayo. Hard right. Up, back. Cancel. Makra. Kondo agad. Lahat ng dudungaw sa gitna, ah. Right Saan side, gawin, pre? Right side. 3, 2, 1. Right. Okay, ubusin nyo to. Pushing mid. Okay, 3, 2, 1. Cambio. Mid. Hinge. Balik. Pinanggalingan. Okay, push pa. Okay, palag sa meron. Revive patay. Repats kaya? Repats. Okay, RG base. Nang hirap. Yeah, set. Set base. 3 to 1 MH. Sasalubungin natin to. Nakaset na upper base. Okay, nakaset na daw, ah. Kapitaw MH.
Tara, kuweba. Ulit. Up. Walang sink. Kaya. Tapal lang. Sarap. Rampage. Oh, tapal. Makase. Up. Okay, tapal lang. Okay, tapal lang kita. Pumapasok Tapal na. gitna. Bakit nag-atrasan na ulit sila, B? Okay, atras nyo sa base. Revive. Set. Hirap. Okay, set lang. Sa bunganga. Okay, 3 to 1 MH, bibiglay natin. 3 to 1 MH. 3 to 1, push, kuweba. Left side, makase, up. Okay, 147, up, gitna lang, oh. Okay, palag lang, up. Tapal, left and right. Sak. Okay, left and right lang. Okay, palag pa, kaya naman eh, oh. 1, up. Kita nyo, kase, up. 7, up. Yan. Crash ding. Tapal lang, oh, makase, up. 7, up. Wala kang napatay doon. Yawa. Okay, set ulit. Dami na bawas, ha, papayamit siya sa base. Gang. Base, dali. 3, 2, 1, MH. MH po. Habol tayo. 3, 2, 1, push. Tara, pabiyayin na lang, mami. Push, tulak niya. Tulak. Makase, up. 7, up. Tulak. Ayun, ba't nag-stay kayo dyan? Konti namin tumulak, oh. Ito pa lang yung mga namatay, oh. Sa sliding pala. Ala, sunod pa eh. Okay, set ulit. Kaya nila mamatay eh. Ang rehistro. Tapos pasag na candy. Tara, Kuweba RG. Nag-atrasan na naman sila. Okay, tututan ulit. Kapitang nga po, MH. Marami nakatili dito, right? Right side daw, right side. Mga brawler. 3, 2, 1, makase. Up. 7, sink, oh. Tangin nyo. Okay, pares sa Mami G, kain to putin. Okay, tapal lang. Nice one po, day. Okay, tapal lang kayo dyan, tapal lang. Pabiyay nga po, day. Repeat. Okay, tapal lang. Nakabiyay na yung mga sink, huwag nyo nga atrasan. Right side. Bitaw MH. Up. Tingin lang sa right. Tingin sa right. Pasok ng sink, ha. Bawa kasi. Up. Tangin na, wasak. Nice one, RP. 3, 2, 1. Tapal right. Akin yan. Okay, tapal. Gitna naman. Okay, tapal lang, pre, oh. Nakakadami din, oh. Okay, 3. Iyo, nakatay ako. Okay, tapal lang. Papapush dapat pa eh. Okay, tapal lang. Tapal lang kayo dyan. Okay, RG Kuweba. Puday pabihay nga po. Thank you. Tapal Kuweba. Kuweba lang. Paribin. Thank you. Nice. Okay, makro. 3, 2, 1, tapal, ha. MH ko. Tapal, left and right. Okay, titingnan nyo yung sink. Babasag yan, 1, up. Kikira. Okay, tapal lang tayo dito. Kira balik lang to, makase, up. 7, up. Okay, susundutan, nakakapalag naman eh. Makase, up. Rico, ano mo Kaunashi? Abot tayo sa Mami G, madudukot ka. Tapal na Kuweba. Huwag kayong matras kasi, B.
Sayang ang item. Pushing na. Pushing na, base kayo, base. Base. Huwag lang titira, buhay ako. Nice, man. Okay, set base. 3 to 1 MH, habulin natin. 3 to 1 MH. 3 to 1, push. Habol. Left and right, nagre-respond sila. Makase, up. Na double kill. Back. Balik na. Sync. Ka. Kidiyas. Okay, makasi lang. Ay ko! Okay, tapal lang. Left and right lang lagi. Left and right lang. Left side, 1, up. Balik. Tayo na ba nun, par? Okay, tapal lang. Walang lalabas. Tapal lang. Papasok yan. Pabiyay nga po. Papasok yan. Tapalan nyo lang yung butas. Okay, tapal lang. Galing na yan. 3. Up. Back. Okay, balik. Left side, sync ka. Dito kayo. Nakakalalim sila. Dito kayo sa makro ko. 3, 2, 1, susundot tayo. 3, 2, 1, sundot. Left side. Makase. Up. Back. Balik. 147. Up. Tanginang yan. Ba't nag-i-slide? Okay, tapal. Right side. Left side. Okay, left and right. Tumulak na sila. Okay, revive. Yung magayo yung lamang. Okay, set base. Set base, 3 to 1 MH, umatras sila. 3 to 1, push, left and right. Push niya left and right. Akin, okay, 1, up. Okay, gitna tulay. Okay, push niya. Okay, revive ulit. Okay, yung left side natin, facing kuweba, makapala. Okay, set ulit. Walang nila. Left side. Push natin sync ha. Pag nabasag natin sync, rekta tayo sa kuweba ha. 3 to 1 MH. Left side sync. MH pa. Tingin sa makra. MH pa. 3, 2, 1, push left. Pag naubos na, rekta kuweba. 1, up. Okay, 2, up. Pinalayo ng TYR. Alimaw ka. Okay, tapa lang. Okay, tapal. Ang dami nag-atrasan, be. Tira niya yung skill niya, sayang. Okay, set base. Ayun, isang tira, isang atras. Up MH. Mabiyay nga ako doon. 3, 2, 1, tara, push kuweba, maniwala, makase, up, tangin na kasi, lumalaro kayo eh. Okay, 47, up. Okay, balik, uwi na, tapa lang, pareso nga po. Pareso po, Mino. Okay, tapal gate lang. Okay, dyan lang kayo. 3, 2, 1, MH. MH nga po, MH. Mako side. Wala, go. Okay, tapal lang. Tira balik lang. Pan, up. Ayo. Up, balik. Kasi ulit. Balik ulit. Left, right side, right side. Right side, 1, up. Okay, kita balik. Gitna naman. Okay, tira balik lang. Right side, sink. Left side, push. Kasi, combo, up. Okay, tira balik lang. Ay, pinabot ni paring hype. Okay, habol kuweba lang. Ayun na, mauubos
MMR na ito. Getet lang, habol ko ba? Tulak na, mata. Set lang sa mapa. Sa mapa. Pinga pa. Okay. Tapal. Oh. Sundutan lang. Kuha na yung pulbis. Ilang kill na tumihigop. Okay, tira balik lang, right side. O, gitna. Kami na rin sa MMR down. Okay, set. Set sa mapa. Okay, salpukin niya, wag niya atrasan, oy! Oh, kinikilan niya. Patrasan wild. Yung lamang. Free. Isang patay na lang. Welcome to Banana Life. Walang insurance. Gaga, may loader pa na piyo. 3, 2, 1, macro. Push right. Tulak right. Makase, combo, up. Wasak. Okay. Utang ng layo mo naman tumira, King. Kakainis ka, King. Ina mo. Okay, with damage. 3, 2, 1, macro. Push right tayo. 3, 2, 1, pa-right. Makase, combo, up. Okay, palag. Putang ina mo. Nice one, ruin. Okay, busy ay pala yan. Gago, banana type na. Animals. Banana type. Banana type, dating eagle. Kailan yan bubot. Okay, set base. Set base. Okay, set ng base. 3 to 1 MH. Tapal lang ha. Tira balik lang dito. Napatay na naman hindi ka. Okay, left and right lang. Bumabaw na sila masyado eh. Okay, baon. Palep. Ina. Napanda na lang target ko. Maliit lang buhay nun eh. Oh, diba? Bumalik sa eagle. Okay, palag. Putang ina mo. Matigas ang bungo mo. Balik ako sa eagle. RG base. 3, 2, 1, push right, push, macro, left, 1, up, 2, up, okay, palag, putang inang yan, patay na naman. Okay, palag pa. Huwag kasi kayo mauna sa macro, para pag nag-cancel command, makasunod pa rin. Ay. Hot. Kaya na sa akin. Three. Wala. Huwag nyo na i-resi red team. Blue na lang reso nyo para tayo nakaka-recover. Left side. 3, 2, 1, kuweba. Makase, combo, up. Habol. Basag. Up. Tuloy. Tuloy. Ang ikot ng mundo. Tulak nyo. Habulin nyo sa tulay. Sige, alagwa.
Okay, push nyo pa, push nyo pa, push nyo pa. Tangin na, kina-cancel lang kayo ni RA, oh. Mag-isa lang yan, pre. Yes, survive. Tangin na, bumalik na naman sa Bananarama. Ako na naman maka 3 kills. 10 minutes. Kuweba. Balik ako sa Eagle. MH nga dito sa kuweba. Dali. MH kuweba. 3, 2, 1, left side. Dali, tingin sa macro. Tangina, ano ba to? Scouter ba to? Okay, patulay kuweba. Low base main. Okay, okay lang. Low base namin. Gigit, kuweba. Putang ina mo, naligaw yung tropa mo, Tosh. Ito sila, oh. Okay, pababa. Macro. Dali. Pakapal. Ang nips natin. Okay, habol dito. Iraran ko na to, pre, ha. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Salpukin nyo to. LRM Junior. Okay, makase. Up. Nakatalikod pa yan, ha. Okay, palag. 147. Up. Putang ina nyo. Balik ako sa Eagle, yata. Hindi pa. Okay, tulak nyo. O, diba? Nasasalpok nyo naman, eh. Kaya naman, eh. Pareso nga pa. Baka kaya pa. O, uwi na kayo. Doon kayo dumaan sa dinahanan nyo. Uy, bumalik na naman. Sumilip na naman si Eagle, par. Okay, uwi na kayo. Doon, kung saan tayo dumaan, Tara, RG Kuweba. RG Kuweba. Kuweba. Ah, pati na sila. Bulbul. Okay, Kuweba. Dalihan nyo. Speed revive na. 3, 2, 1, pa-right tayo. Right naman. Dito kayo sa macro ko. Okay, dito lang. Push right. Okay, pakapal. Hinahabol ba kayo dyan? Hindi naman. Rocks, right! Taligaw. Okay, dyan lang kayo. Compress lang kayo dyan. Di pa tayo natatanaw. Oh, tangina, natanaw na. Natanaw na tayo. Ay na, pushing na sa inyo. Okay, dito lang. Dito tayo papalag. Akit. Nagpapatanaw kasi sila, pre. Ang gagaling. Makasundot niyan. 3. Nandiyan na ba sa dulo? Dito na sa upper right mo. 3. Upper right? Upper right ng... Ang kapal pala dito. Okay, abulin niyo yan. Panta. Up. Makwa. Upper right bakal. Upper right bakal daw. May sarili ko man yung kabilang grupo, ah. Ito yung Budo na. Upper base na. Good na Three. natin lang. Ha? Likod. Okay. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Salpok. Tulak. Combo, makase. Up. Okay, tulakan nyo. Rampage. Okay, tulak pa. Putang ina, ba't na ba kayo pumapasok? Ay! Yo, works. Tulak sa kalaban, hindi sa kuiba. Okay, base. Set base. Set base. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Tara, Kuweba, makase, up. Okay, 147, up. Okay, palag lang. Kaya. Maniwala. Okay. Palag. Tangin ang pabilis nito tumira, no? We kayo. 3, 2, 1. Push nyo ulit. Ito, nasa right side, oh. Tangin na, wasak ulo. Okay, balik. Cancel. 3, 2, 1. Tapa nun. Ay, ang karig ko. Okay, push nyo.
Tanginan. Napilay. Recovering down. Tapalan nyo sa kuweba. Tapalan nyo sa kuweba. Tapalan nyo sa kuweba. Bumaba ba, pre? Hindi. Wala, upper. Kaya tara, RG kuweba. Manipis na to. Teka lang, pa-MH ako. Makwa. 3, 2, 1 MH. Repeat MH lang. 3, 2, 1. Push right. Right. Makase. Up. 147. Up. Okay, dali. Okay. Ano, tulay. Aray ko. Oh, kinikinan yan. Okay, pasok. Labas kayo. Nakakarga-over pa sila. Okay, Ayun, ulit. lumabas. Gago. Wala nang kalaban, Chong. Makakadagdag daw sa scoreman ng kalaban. 1-5. 1-5 yun lamang. Tatakot pa kayo mamatay. Set po. Party ko, RG. Sarap ako, PU. 3 to 1 MH. 3 to 1 push. Tara, kuweba. Tapal, kuweba. Up, back. Kasi, combo, up. Akin na dito naman. Kasi, up. Akin na mo. Okay, tapal-tapal lang kayo dyan. Tapal lang, doy. Tapal. 1, up. Balik. 2, up. 2, 3 na, buhay pa. Okay, tapal left and right. MH ko sa makra. Okay, sundot, left side, right side, 1, up. Patay. 2, up. Agay. Yawa. Okay, ng stick. Kasagasan mo ako ng stick. Pushing, tapal. Reset. 1-5 lamang. First time sa akin pa. Okay, set ulit. Ito MH. Ito left sync. 3 to 1 MH. Push natin left ha. MH mo low. Okay, pushing. Up. Kalat lang. 3, 2, 1. Tulak nyo butas. Butas. Oh, balik. Tira balik ulit. Kasi, up. Agay! 1-7. Up, balik. 1, up. Tay. Okay, combo makase. Up. Right side. 1, up. 2, up. Balik. Agay. Putang ina mo ba, Spike? Pinatay mo ako. Set. Okay, tapal ako yun. Uy, nice one, Res. Okay, set ulit. Macro lang. David PA. Bitaw MH. Tapal, gitna. MH pa. Putang ina talaga ni Hap. Ang ati mo, B. Pasok na ulit. Okay, RG sa base. Ang ina. Napatay na lang. Magiging banana rama na naman ako. Okay, set base. Paset po sa base. Pa-MH po, MHBA. Pupush natin right side Push, 3, left. 3 to 1 MH. MH po. 3 to 1 left side push. Putang ina, banana. Putang ina, binawan hit ako. Okay, set base. Set base pa. Uy, ay malot. Putang inang yan, nilot ng iba. Okay, paset ko sa base. Sabihin na rin. Aray ko, tumutulak.
tumutulak. Okay, tumutulak left and right. Akin na slow pa. Okay, palag. Left side yung sink ha, Pwede nating makasiyan to. Naka-BA na yata yan. Nandito. Okay, 3, 2, 1. Okay ng ina nyo. Wala akong napatay. Agay. Kailangan ko maka-rampage. Naka-BA yung sink ha, Pwede tapal-tapal dyan, oh. Okay, palag lang. Palag lang. Tira balik lang, be. Okay, sakit. Tapos na ulit. Set lang. Set base. Tira balik. Hindi tayo magagawa dyan. Labas-pasok kayo, madidisi kayo ata dun. Combo, makase, up. Aray, putang ina mo naman yan. Tamig ko dasay. Nalaglag na naman sa Bananarama. Nakakil. Saan nga po, base? Sabi A. Very bit. Up MH. Pabi tayo MH. 3, 2, 1. Push left side. Yun. Buha ko dun. Okay, balik na naman ako. Haha. Kasi, up. Okay, 147. Up. Okay, left and right lang mga pre. 1, up. 2, up. Yan nyo. Ubusin nyo. Okay, tulak. 1, up. Pruebas ng karagago. Push. Left and right. Lang MH sa kuweba. MH po sa kuweba. 3, 2, 1, push left side. Up, balik kuweba. Okay, habol kuweba namatay. Okay, kaya pa natin manalo pag nadisi silang lahat. Bobo mo talaga lang. Tangina mo, tanga. Katanga ka. Ngayon, bakit di tayo nagsisync, gago? 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Tara, baba. Tangina, etong clash na to magpapanalo sa atin. Crossing daw, sasalpukin natin to ha. Pakapala na mukha. 3, nagbak, natakot. Push, makase. Up. Pang, wala ko napatay. Back. Para sa Mami G. Tapalan nyo gitna. Wag mo na pala ako reso. Ubos. Set sa base. Next time talaga magre-red na tayo. Manggugulo tayo ng listahan. Oh. Ang pati. Hindi na ako pwede mamatay ng dalawang magkasunod. Sa upper base. 3, 2, 1, MH, upper base down. 3, 2, 1, push! Tulak, mga manananim. Alagwa. Makase. Up. Balik. 3, 2, 1, balik ulit. Push. 147, up. Akin ka, kay Dad. Takin mo, magpa-color game ka na lang. Okay, sunod ulit. Makase, combo. Up. Makalista sana. Walang nalista. Makase ulit. Wala na naman namatay. Okay. Oh, putang ina. Nalaglag na naman yata ang suka. Gago. Okay, set the base. Ay, hindi pa. Isang beses na lang ako pwede mamatay. Ay, repats. Okay, set base. Huwag kayo mag-stay sa bilog, baka madisi kayo dyan. Sayang yung rehistro ng motor. Uy, nag-i-slide ako. Tangina mo. Top 21. Sa blue, top 3.
Ano ba yan? Chong, nice game. Nice G, tangina unang salpok, 200 agad lamang. Nice G, nice G. Huwag kayo malungkot par, tira balik naman kayo eh. Yun, mapapala ng defeated box. Registro. Nice G, nice G, nice G, nice G. Kayo malungkot. Nice G, nice G. Mga boss, sino yung RP? Si Cots. Bakit? Party ko sa ODFS kung kaya, Chong. Chong, Thank nice you game. mga boss. Nice PK game, nice tayo. game. 45 PK PK. 45. Tayin muna, Chong. GG.